Malɛ kɛ thiaŋ ca nyuɔ̱ɔ̱r kä Duŋdi̱t Media. Kɛ cäŋ 29 kä pay bäkɛl kɛ ruɔ̱n 2025. Nuŋnɛ yɛ lär tin la nuŋ yɛ ni ciaŋ kä Duŋdi̱t Media. Kä tin tuɔɔk kä Junub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 29, bakɛ yɛ nuŋ lär ti tɔt kɛ kui̱ Junub Sudan kɛ tin lar kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɔr ni̱n tirɛ. President Salva Kiir cɛ jiɛɛn cɛ wä kä United Arab Emirates kɛ kɔr ni̱n tëë ci wä. Ci kɔn diaal liŋ announcement mɔ kɛn kɔ liŋ detail kɛ ta̱a̱ dee wi̱ni kɛn ɣöö mi wekɛ jɛ officially ɛŋu mi wek go̱r. Ŋuɔ̱t kä Gulf country kɛn ni luny kä Junub Sudan. Teni na kä ɣöö tekɛ information ni about medical attendant. Kä ɣöö lat kɛ jɛ ɣöö president tɛ duel wal ɛn wi̱ni. So akbar mɔ, the main part of it ɛ ɣöö President Salva Kiir ŋuɔ̱tdɛ kä United Arab Emirates. And cɛ la issue of ɣöö ca airspace kä Gulf country ca close kɛ ko̱rɛ ci tuɔɔk kam Iran kɛnɛ Israel. Mɛ pen ɣöö bi luny jɔk cärɛ kɛ medical attendant tɛ duel wal. Jɛn akbar nan tuɔɔk kɛ ta̱a̱ kua̱r jɔ̱ɔ̱r. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ condolence kä nɛy. Condolence mɔ wekɛ ji̱ Panyijiar, bɛ wä jiɛɛn in particular bɛ wä dhɔr mi yuali community mi cɔali Ciɛntɛny kä Panyijiar. Ciɛntɛny kɛ nɛy ni kɔn tin ci ta̱a̱ jiɛɛr, la ta̱a̱ jiɛɛr kiɛn, you can lose in one single incident. Ca nɛy ti 30 wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan ti tɔ̱ ji̱ dhɔaar kɛl, ti tɔ̱ ta̱a̱ jiɛɛr dhɔaar kɛl ti cɔali Ciɛntɛny kä Panyijiar. Ti mat kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti tɔ̱ ci ben ti ɛ wut kɔ̱ŋ ti tɔ̱ dɔk. Nɛy ti 40 wi̱cdɛ nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ näk rɛy border kä Ta̱a̱ Ya̱a̱r. Jiɛn kɛ kä Ta̱a̱ Ya̱a̱r ca kɛ ben näk rɛy Yirol kɛ rɛy Yiëër. Case mɛ jɛ la case mi ci tuɔɔk mi kɔn nɛy diaal te kɔn kɛ pär kɛ mi ci rɔ lat ɔ. Ko ɛ one of a disastrous incident mi ci dhɔr kɛl kä Nuääri mi ciɛ lot. Story mi naan in la rɔn in la nɔmɔ rɔ kɛ jɛ. Thaban liŋ kɔn i̱ wä tɛ ko̱r mi tuɔɔk kam Lake State kɛnɛ Panyijiar kɛ kɔn in tiri, including wä ci ri nhial cɛ bä kä Panyijiar bä ni duŋuan. So ko̱r mɔ nyieny a raar, cɛ tekɛ one of tajir mi mɔ ja̱ŋ Yirol, la tɛkɛ bön. Normally kuɛ trade kam Yirol kɛnɛ Panyijiar kɛ Ta̱a̱ Ya̱a̱r. So cɛ jiɛɛn kɛ bön nikɛ cɛ ta̱a̱ jiɛɛr, tɔ ta̱a̱ jiɛɛr Panyijiar ti ci dhɔaar mi cɔali community mi cɔali Ciɛntɛny. Cɛ kɛ wä jɛ cikɛ stranded kä Ta̱a̱ Ya̱a̱r. Go̱r ku dee kuakiɛn, ciɛ lia̱a̱kiɛn kɛnɛ kuakiɛn ɣɔ̱kiɛn dee kɛ transport, dee kɛ nööŋ kui̱ Jubä. So yuɔn a wä jiök wä nɛnɛ ɛn tämɛ banɛ jiɛɛn bä yɛ naŋ. Mɛn ɛ rɔɔdɛ raar thilɛ jɛ rɛy yiëër ba kɛn kui̱c mɔ. And as somebody who is familiar to kɛn, la tekɛ trading ni wen kɛ jɛ. So cu kɛn accept. Cu kɛ nööŋ kɛ bööd nikɛ, kɛ böödɛ. So mäni mɛ na bɛ lath kä kamin. Ci na pɛn rɛy mucakɛl ni mɔ ca nɛy diaal tɔ̱ ca kɛ naŋ. So a very big incident mi yɛn kunɛ lar wä go̱o̱r kɔn condolence mi banɛ lar kɔn I̱ diaal liŋ thok mɛ. Bä rɔ la̱r ji̱ dhɔaar mɔ who is devastated. About 40 ta̱a̱ local traders ti tɔ ji̱ dhɔaar kɛl ti cu incident mɔ kɛ jek. Really bad. Jek alɔŋ. So ɛn mi cär kɛ nɔ jɛn the current news which is painful that we can put attention on it. Ku bɛ tekɛ respond kä ji̱ Panyijiar mi ba lat kɛn that they will not sit idle like this. Wanɛ yɛn ɛ tɔ ba kɛ avenge, bɛ tekɛ ko̱r mi ba naŋ kɛn. So this is what we will monitor. Ku ŋu ca respond ji̱ Panyijiar as a community because of this incident. Ɛ jɛn inan ci rɔ lat inɔnɔ dhɔr mi cual Panyijiar. Tin kɔ̱kiɛn kɛ governors of 10 state. Mëë ci President Salva Kiir mëë cɛ wä kä Gulf country, cakɔ recall to Juba. Leadership inan in tekɛ Vice President ni Bol Mel. So kakä Juba, discussion diɛn is going on. Tekɛ issues ti kua discussed in absence of the president. So ɛn tɔ̱rɔ̱ kɛ ti banɛ follow ko ti la rɔl yɛn kä Juba ni kɛ pa̱a̱r. There are hearsaying ko tekɛ misunderstanding mi la rɔɔdɛ kam military kɛnɛ SPLM. Nɛy ni kɔn tin resist the unjust takeover of presidency by Bol Mel. Ko cir mi la kɔn a repeat lät kɔn rɔ ni ciaŋ ko the only legal process tin kɔn la naŋ kɛ kuäär mi ciɛ kɛ presidency. Number one, ɛ ɣöö mi ci rebellion mi ci ɛ wec. You fight the government, bɛ topple, bɛ dismantle ni kä unit ni kɛ diaal. And then you establish your own government. Revolutionary government mɔ bɛ establish. Again, ba yi kuany kɛ election. Through election, ku bi na kuany bi campaign bi lat, bɛ tekɛ credible process ti ba use with international observers. You win, ba yi kam kuäär, you will be a leader a country. Kɛn wun ɛnɛ mi cɛ tekɛ incident of death kä president. Mi cɛ kuäär mi cɛ li̱w automatic. By the, as we can talk today of Bol Mel, a ben la kuäär for about 60 day preparing for election. Tekɛ 60 day ku yi kuäär li̱w bɛ election bɛ hel bi na bikɛ vote ba kuäär ba kuany. So mi cɛ wä win yɔ bɛ wa kuäär. Mi cɛ kään ba naŋ ni capable party. So ɛ jɛn process ɛnɔ. Process ɛnɔ ɛ ɣöö mi ci ku, mi ci wec. Ku most of the time la ɛ lät military organs kä country. Ram nan la bi ku leader la kuɛ emerge within among the army. Thilɛ mi civilians mi deputy chairperson of the party. Ala ruling party mi dee ku mi dee yɛ lat. So kä process tɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan nɛn kɔn situation tɛkɛ provocation ni ti ŋuan ti la rɔɔdiɛn kä Juba ti la one of the process tin kɔn ti pay kuɛn ti lakɔ da ŋuɔk. Bol Mel la da kuɛ declare without due process. Kuɛ cä la rieth. So kä kɛn diaal kɔn yɛ kuɛn mi kɛn kɛl mi kɛn ɛ use, there is no way for him to descend to the power. Ca thil nɔmɔ jakä Juba lät rɔɔdɛ wec kɔn diaal jɛ lip kɔn jɛ. So what we know la kɔn a kur ma̱a̱ny kɛ jɛ ni ciaŋ, Riek Machar will be released. Riek Machar ba luny. It is a matter of time. It is a matter of communication and process. Kä siasa ni wec muɔ̱ɔ̱n. Time will come kɛ ɣöö ba luny. So ɛn mi cär kɛ nɔ, nyɛn naan rɔ kɔn diaal thi̱n. We hear about all other issues tin minus. Kɛ kɔn in dee pay wä, commissioner la commissioner Wulaŋ ëë ca impose. Ɛ kɔŋ cuɔ raan ley. Wun mi yual mi Albert Tuaŋ mi tekɛ record within Jikäny mi lo̱kɛ. Yi nyieny kɛ naak run diaal mëë dan la tɛkɛ Paloc, bɛ lɛ tekɛ Adar, tekɛ Makal, cɛ na thilɛ wä käp throughout the war mi la nyieny kɛ kɛ. Cɛ naŋ jɛ ni commissioner of Wulaŋ. So ni Albert Tuaŋ was trying ku derɛ te communication kɛ community Wulaŋ, la ciɛ läŋ tëë ci jiɛɛn, tëë ci rɔ bar kä Wulaŋ kɛ dhɛmɛn ni bɛ kɛ kum. So cɛ wä Wulaŋ about three, four time. Ca advice, ca you don't come to Wulaŋ. We don't accept you, ci nɛ yi go̱r. Wek kä Nathir gua̱a̱t kä barɛk gua̱a̱t te gɛɛdɛ dun te thi̱n. So mëë resist ca duac mac. Tɛkɛ rumors lat kɛ jɛ ɣöö ca bar, ca nɛy kɔ̱kiɛn bä ti jäl kɛɛl kɛ yakä na. So nɛy duec mac kɛ nɛy la cieŋ wanɛ. Ɛ ŋot nɛy kɔ̱kiɛn la ji̱ Wulaŋ ŋot kɛ ni nyuur. So it mean Wulaŋ is free of SSPDF ɛn tämɛ. Ci duɔth ni ɛn group in da̱a̱n tekɛ Nathir that we are waiting for water. Ni lip kɔn pi̱w kɛ wä pi̱w bɛ raar bikɛ jiɛɛn, they will leave. So inɔ kä Pangak, tekɛ rɛy situation ni mi they will leave. So kɛn diaal kɔn lɛl rɔ̱diɛn tɔ tin we can call it as a round up today, kɛ the 29. Thank you.